Гьадислерде эсгериле, аявлу дин къардашларым, адам эгер де яшавунда 70 000 керен, яшавунда 70 000 керен «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, шо адам оьзюню жагьаннамдан азат этген, дагъы Аллагьдан оьзюн сатып алгъандай йимик жагьаннамдан азат этилинген адамдыр 70 000 зикру этген адам деп айта. Уллу шайыхланы уллусу Мухьиддинул Араби деп айтагъан уллу шайых болгъан, къардашлар. Бу Шам вилаятда болгъан, бу Дамаскда бу сагьатда гьажгъа баргъанлар баргъан буса да ярай, муну зияраты да бар. Муну бир муриди болгъан, Абдул-Азиз, Ал-Ариф Абдул-Азиз деп айта болгъан муну аты. Бу Ал-Ариф Абдул-Азиз жагьил заманындан берли Мухьиддинул Арабиге къуллукъ этип, шону алдында оьсген, оьзю Аллагьны бек танып, ахырда шайых болгъан гиши бу да. Бу айта, бизге кёп васият эте эди устазыбыз Мухьиддинул Араби, 70 000 зикру этмей туруп оьлмегиз деп айта. 70 000 зикру этип, оьзюгюзню къаркъарагъызны жагьаннамдан азат этмей туруп, оьлегиз, оьлмегиз деп айтып, шулай васият эте эди дей. Оьзюгюз гетгенден къайры оьлгенлеригизге де 70 000 зикру этип, шону тапшуругъуз деп, устазыбыз васият эте эди деп айта. Шамда, шо вилаятда, Дамаскда, шонда бир адам болгъан, бу Мухьиддинул Арабини бек сюймейген адам болгъан, къардашлар. Алдынгъы заманда да болгъан устазланы сюймейгенлер, гьали болгъандай йимик, гьали бар йимик талайсызлар. Бу гиши ончакъы да устазын сюймей болгъан Мухьиддинул Арабини, оьзю намаз къылса да, ваъда этген болгъан, гьар намазымны артында Мухьиддинул Арабиге мен къаргъажакъман деп айтып. Шончакъы да Мухьиддинул Арабини сюймейген гиши болгъан бу. Жагьил адам болгъан. Бу хапарсыздан оьлюп къала бу гиши, жагьил улан. Бу оьлген заманда баягъы устазлар ончакъы таза юрекли, рагьмулу адамлар дагъы, оьзюню нечакъы сюймей буса да, шону онгарма да баргъан, дагъы жаназасына да ортакъчылыкъ этген, ону гёммеге де чыгъып, абзарына барып да тазиятда олтургъан. Бу устаз адам Аллагьны уллу валиси гелип турагъанда бир садагъаны ашап, шо оьлюге дуа этсин деп айтып умут этип, бу оьлюню адамлары айлангъан сайын барып Мухьиддинул Арабиге, яхшы къапгъа гирсегиз деп айтып, шо чакъыра эди деп айта. Бу Абдул-Азиз деп айтагъан ону муриди хабарлай. Устазы Мухьиддинул Араби бек пашман кюйде олтуруп турду деп айта, тазиятда чакъырышгъа да жавап бермей эди дей. Артда бир ахшам бола туруп, сав гюн олтуруп, бу Мухьиддинул Араби бираз бетине бираз пашманлыкъ тайды деп айта бетинден. Сонг ашама чакъыргъан заман ашамагъа да гирип, аш да къабып, дуа да этди деп айта. Биз бугъар чыкъгъан заманда сорадыкъ деп айта: «Эй устазыбыз, башдан окъ чакъыргъан заманда гирмей эдинг къонакълыкъгъа, ва оьзюнг де бек пашман эдинг, артда бираз ачылдынг сен», — деп айтып, булай болмакъны себебин сорадыкъ деп айта устазыбызгъа. О заман бу айтды деп айта, Мухьиддинул Араби, булай кашфу ачылагъан, ахыратны гьалын билеген адам болгъан бу. Шо адам жагьаннамда эди, къабургъа гиргенде къабуру жагьаннамны чонкъундан бир чонкъ болгъан эди. Мен шо олтургъан еримде биригизге де сёйлемей турмакълыгъым пашман кюйде 70 000 зикру этип шогъар тапшурдум. 70 000 зикру этип тапшургъан сонг, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерин гёргенмен, кимге этсенг де, оьзюнг этсенг де 70 000 зикру, шо адам жагьаннамдан азат бола деп айтып, къутгъарыла деп айтып, шо адамгъа мен шо 70 000 зикруну этип тапшургъан сонг, юрегим парахат болду деп айтды. Шо уллу устазланы гелтирген, гёрсетген ёлу, къардашлар, жагьиллер де, уллулар да 70 000 зикру этмек. Абу Язид ал-Къуртуби деп айтагъан бир уллу алим, бу да шайых адам. Бу айта, мен де кёп гьадислерде гёре эдим деп айта. Бухари, Муслим токъташгъан гьадис китапларда болмаса да, 70 000 зикру этген адам жагьаннамдан къутгъарыла деп айтагъан кёп ерлерде шулай гьадислер гёре эдим деп айта. Амма гёрсем де, лап шу токъташгъан гьадислени арасында болмагъан саялыгъа, юрегим мекенли токъташып да битмеген эди дей. Аллагьны рагьмусуна умут этип, мен 70 000 зикру этдим деп айта. Шу 70 000 зикру этип битген гюнюмде мени бир къурдашым, бир арив мажлис этемен, гел къара деп айтып чакъырды деп айта. Кёп адамлар да жыйылгъан къонакъ мажлис эди деп айта, Аллагьны эсгереген, гьалигилер де мавлет эретеген кюй бола. Шолай гьалда охугъанлар жыйылгъан заманда Аллагьны эсгерип, къонакъ этип бирев-биревню, арада татывлукъ болсун деп, динчилер жыйылмакъ бек яхшы зат, къардашлар. Шолай жыйынгъа мени чакъырды деп айта бу Абу Язид ал-Къуртуби, рагьимагьуллагь. О мажлисде олтургъан бир жагьил яш бар эди деп айта. Бу жагьил уланны оьзюню йыллары гиччи буса да, бар халкъ абурлай эди дей. Неге тюгюл эсе, бу жагьил улан бек машгьур, белгили адам эди деп айта. Бугъар заманда бир пердевлер ачылып, кашфу ачылып, женнет агьлуланы да, жагьаннам агьлуланы да гёреген даражасы бар улан деп айтылгъан улан эди деп айта. Тек мени юрегимде къайтарып шогъар да мекенли токъташмакълыкъ ёкъ эди деп айта. Олтуруп биз ибадат да этип, ашгъа барып турагъан ерибизде деп айта, Шо жагьил улан бир яман тавуш этип, бир адамгъа бир къыйын гелмесе болмайгъан гьалгъа тюшюп гетди деп айта. Муну токътатып, тутуп, шайыхлар, уллулар: «Не болду, балам? Не гёрюндю сагъа?» – деп айтып сорагъан заманда, бу йылап йиберди деп айта. «Ола, мен анамы жагьаннамда гёремен», – деп айта. Анасы узакъ болмай эди гечингени муну. О заман мен юрегиме о сагьат Аллагь салды деп айта. Мен этип турагъан 70 000 зикру бар. Шону биревге табышдырмагъанман деп айтып, шо ерде Аллагь юрегиме салып, ичимден, бирев де сырымны билмей дей, ичимни билмей дей, Аллагьгъа ялбардым дей: «Аллагьым дагъы, шо гьадислерде бар, 70 000 зикру этип, шону табышдырса, жагьаннамдан къутгъарасан сен деп айтып, шу уланны анасына табышдыраман шо 70 000 зикруну. Аллагьым, шу зикруну гьюрметинден шону жагьаннамдан азат эт», – деп, мен дуа этип битдим деп айта. Шо яш, шо гьалгъа тюшюп турагъан яш: «Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь», – деп айтып, Аллагьгъа макътав этме башлады деп айта. «Анам жагьаннамдан чыкъды, анам жагьаннамдан къутгъарылды», – деп айтып, сююнюп, бети яшнап гетди деп айта шо яшны. Шу ерде бу зат айта, бу Абу Язид аль-Къуртуби рагьимагьуллагь: «Магъа эки зат токъташды», – деп айта шу ерде. Бириси, шо гьадис нечакъы Бухарилерде, Муслимлерде токъташгъан гьадис китапларда болмаса да, шу 70 000 зикру этген заманда адамны Аллагь жагьаннамдан къутгъарылмакълыкъ да токъташды дей юрегимде. Бу яшны да бир кашгъусу даражасы барлыгъы да юрегимде токъташды деп айта, къардашлар. Шо саялы шу аз заманлыкъ дюньяда яшагъандан къайры не болсун, Аллагьгъа юрегинг де бакъдырып, алып йиберип, гьали счётчиклер бар, бир минглик зугьаллар бар, олтуруп йиберип, «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь» деп, Аллагьдан къайры къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ деп айтагъан пикру юрек булан 70 000 керен зикру этмеге къыйын зат тюгюл, къардашлар, бирибизге де. Шону этмек булан, иншааллагь, биз жагьаннамдан бойнуларыбызны азат этежекбиз, аявлу дин къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, оьзюбюзге де, оьлген ата-анабыз бар буса да, дагъы къардаш-къурдашыбыз бар буса да, шолагъа да 70 000 зикру этип, оьзюбюзню де, шоланы да жагьаннамдан къутгъармагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар.